Nerisat peqqinnartuuppata timersortaraannilu timi peqqinnerusarpoq. Orsortaqannginnerusunik nerisaraanni assersuutigalugu aanaartoornissaq pinaveersaartinneqarsinnaavoq imaluunniit puallarpallaarnissaq ungasinnerusinnaavoq. Sisimiuni sapaatip akunnerata tulliani inunnik qimminillu ujameriattuinnaassagunarpoq. Tassami arfininngorpat tulliani Avannaata Qimussersuartoqalerpat aamma Arctic Circle Racertoqalerpat Sisimiormiut pissangattunnguussagunarput. Pisussani tamani piareersarnerit sumummita killippat unammiffissamilu aqqut ajunnginnerluni. Unnuk manna tamakku sammissavagut, isiginnaarluarisi. Sammisassatsinnut siullermut tunngatillugu pulaartugut marluk aajukua tamassa. Qujanaq. Tassa siullermik nerisaqarnermut tunngasunik ilitsersuisartoq inunnullu ataasiakkaanut sungiusaasartoq Laali Berthelsen. Aamma sanigorsartoq Malene Christensen tamassa. Qujan. Siullermik Laali, nerisat peqqinnartut suuppat? Tassa aallaqqaasiutut immaqa oqaatigisinnaavara naatitat pingaaruteqartupilussuupput. Tassaniippummi vitamin mineralit pisariaqartitagut. Taava taakku eqqaassanngikkaanni aamma puuguta isigissagutsigu ataatsimut. Naatitani imaqassaaq taavalu proteineqarluartunik imaappoq neqiit, kukkukooq, immussuaq arlaat proteineqarluartoq. Taavalu aamma pingaaruteqarluaqqissaarpoq aamma sanigorseraluaraanni orsoq pinissaa. Orsoq peqqinnartoq, imaappoq avocadot immaqaluunniit olivenolie igalernermi taakku atorneqarsinnaapput, qaqqortarissat. Ilaallu. Ja. Nerisat suulluunniit tassa ataatsimut isigalugu timimut sunniutai suusartunukua? Tassa peqqinnartut isiginiassagutsigit, inoqimanerulersinnaavoq, peqqinnerulissaaq, nukissaqarnerulissaaq, piumassuseqarnerulissaaq, peqqinnartunik nerisaqarluaruni. Taava sulinermini immaqaluunniit atuarnermini, ulloq ingerlanerani nukissaqarnerussaaq peqqinnartunik nerisaqarluartaraanni. Taava killormut isigissagutsigu aamma peqqinnanngitsutorpallaaraanni nukissaalikilliortarput inuit, immaqa aamma isumaloqqajaallutik. Peqqinnanngitsunut qaninnerulertarput sukkoq qaratsatsinnut nukimik tunisisuusisarami. Ja. Amerlasuut taamaattoq ualikkut immaqa sukkugulertarput qasuleraangamik. Ingammik allaffissortut, skærmip saavaniinnerusut. Taakkua tungusunnittugulertarput. Kisianni aamma taanna tungusunnittugunneq qaminneqarsinnaavoq naatitanik. Frugtit aamma tungusunnikkamik. Taamaasilluni misilittarneqarsinnaavoq immaqa taamannak. Taava taanna immaqa peqqinnanngitsumik ingerlasimagaanni nukissaalikilliorluni taava cirkeli taanna negativeq, taamatut uteqattaarujuulissagami, tungusunnittugoqqilissaagut, sivikitsunnguamik qaarsilannanngillat soorunami aamma mamakuit assersuutigalugu. Sivitsunngitsoq tungusunnittugoqqilissapput. Taamaasilluni peqqinnanngitsut peqqinnartunik akugaluaraanni sukkoqarpallaarpat neritigalutit sodavanditorujussuarluni nerininni. Taamaasillutit timippit peqqinnartut pissaraluit annikillissapput. Ukua qallunaatut mellemmåltidit taasakkagut soorlu tamussiussillattaartakkullu ingerlanerani. Taakkua qanoq, tassami qanoq mianersuussassaatigippata taava? Ullup ingerlanerani pingaarnerpaavoq ullaakkorsiorneq, ulloqeqqasiorneq, unnukkorsiornerlu. Taava mellemmåltid tassa imaappoq, immaqa blodsukkerit aanniittoq sukkoq nakkannginnissaa taamaasilluni nakkarpallaaraangat perlilertarpugut, tungusunnittugulertarpugut. Taanna pinngitsoortinniarlugu taamaattoq pingaaruteqarpoq aamma akornisigut arlaannik tamussilaarnissaq. Tassani soorunami aamma pingaarpoq peqqinnartuunissaa. Ja. Timip peqqissuunissaa siunertaralugu ilitsersuisaravit, tassunga tunngasunik ilitsersuininni suut siulliullugit nassuiaatigisarpigit? Apeqqutaasoqarpilussuusarpoq kina sullinneriga. Inuttaa aallaavigalugu taakkua innersuutit sanasarpakka. Tamatta assigiinngeqigatta. Tamatta pisariaqartitagut aamma assigiinngillat. Ullup ingerlanerani qanoq inooriaaserput aamma assigiinngeqigami. Taava apeqqutaalluni kina innersuussutigisarpakka assigiinngitsut. Kisianni soorunami Kalaallit Nunaanni ersarittupilussuuvoq sukkoq annertuupilussuusoq. Taavalu imi immaqa imertornikippallaartarput inuit. Imi aamma salisarami ingattaatissanngilarput aamma soorunami. Kisianni amerlanerpaarpaat nalunngilara oqaluuttakkakka malillugit takusinnaasarpara imi annikippallaarujussuartut, immaqa taava sodavandi, saftit, juicit annertuallaarujussuarlutik. Ja. Malene, illit peqqinnartunik nerisaqarnissat qanoq eqqarsaatigitigisarpiuk? Tassa ilisarnartorujussuupput Laali eqqaasaa, uanga allaffimmiuuvunga, siullermik ullaakkorsiorneq ajorpunga, aatsaat ullueqqaraangama nerisarpunga erniinnarannguaq perlileqqittamik kaageqartuaannarpoq, ila arlaannik peqqinnanngitsumik piuaannarpunga, paarinagit nerisakka. Taava massakkut eqqumaffiginerulerakkit malitaqarlunga, nerinerulerpunga peqqinnartunik. Taamaalillunga aamma qaarsilaannaaveruusaaginnaavillunga, tassami ullorsuaq naallugu. Taava makkua mamakujuttut sodavandit, qanoq, soqutaajunnaarlutik, inissaqanngillat. Aap. Suu. Uku eqqaatsiakkagut ullup ingerlanerani tamussiullillattaarneqartartut, mellemmåltid, taaneqartartut. Illit taakkua qanoq mianersuuttartigivigit? Massakkut pisalernikuuakka, tassa malitaqarama, tassa ullormut arfinileriarlunga nerisarpunga, ilaanni imminnut pinngitsaalillunga, tassami qaarsilanermik ila ima proteinerpassuit pisarakkit ullup ingerlanerani soorlu ullueqqanut. Taava taanna mellemmåltid ilaanni pinngitsoortarpara, pisussaagaluarlugu qaarsilanermik. Ja. Laali, taanna soorlu ima ullormut soorlu arfinileriarluni ila soorlu nerisarluni. Qanoq kaanngikkaluaraanniluunniit tassami. Nererusussuseqanngikkaluaraanniluunniit tassa imaappoq nerisariaqarpugut imaluunniit qanoq? Tassa soorunami uanga arfinileriaammik nerisarpunga. Apeqqutaavoq suna anguniagaanersoq. Sanigorseruit taava nerisatit annikillilaarsinnaavatit. Taamaasillutik arfinillit taakku immaqa inissaqarnerulissapput. Ja. Pingaarpoq piigaqassagaanni inissaqartinngikkaanni taakku arfinillit. Aamma ajunngilaq immaqa tallimat. Kisianni una pingaarneruvoq, perlilernissaq tikitsinnagu tamussernissaq. Perlilileraangatta imaappoq tuaviinnartaa ajornannginnerit, sukkanerit ujartulertarpagut. Taavalu amerlanertigut peqqinnanngitsuusarlutik taakkua. Aap. Taakkua arfinillit, ullormut nerinissat arfinillit, ullup qanoq ilinerani soorlu? Apeqqutaavoq inuk qanoq, qaqugu, ja, aap, qaqugu makittarnera. Kisianni tassa oqarnittut ullaakkorsiorneq, ulloqeqqasiorneq, unnukkorsiornerlu. Taakkua anginertut nerisaqarfittut pingaarnerpaajupput. Taava akornisigut immaqa 2-3 timer missaanni qaangiutsinnagit nerilaartarnissaat taakku. Okay. Uterfigeqqissavassi tassa nerisanut tunngatillugu aamma ilisimasaqarluartoq alla maanna tusarfigissagatsigu. Tassa nereriaatsimut siunnersorti Qaqortumeersoq Lena Pedersen maanna Spaniamiittoq nerisat peqqinnartut pillugit paasissarsiorfigalugu ualeq manna oqaloqatigaarput. Aluu, Lena? Aluu? Qanoq ippisi Spaniami? Ajunngeqaanga. Aap, taali. Qujanarmi. Lena, tassa illit Qaqortumi namminersortuuninni nereriaatsimut tunngatillugu suut samminerusarpigit? Siuarsaasarpunga inuit ataasiakkaanik soorlu peqqinneq pillugu, peqqinnererusukkuni immaqaluunniit suliffeqarfiit igaffissuai, igaffiit sulisuit. Qanorpiaq siuarsarnissaa malugilaariarlugit alloriarfissaanut ujartuisarpunga. Peqatigalugit piffissaq, tassami qaammatit arlariit iluanni siuarsarniarsarisarpakka. Aap. Inuk aallaavigalugu nereriaatsit pillugit assersuuteqassagutta, inuk qanoq siunnersorsinnaaviuk? Assigiinngitsorujussuuvoq apeqqutaavoq sumiinnersoq. Soorlu nereriaatsimut tunngasuusinnaavoq kisianni aamma allanik ilanngussisarpunga soorlu sinilluartarnersoq, ullua qanoq ingerlanersoq, piffissaq suna nereqqaartarnersoq. Taava aamma soorlu malugisinnaasarpara arlaatigut iluarsisariaqartoqaraangat soorlu imminut kaappallaartittooruni immaqaluunniit qaalerpallaartittooruni taava immaqa qanorpiaq nammineq aamma nassaaripajaartarpaa qanorpiaq iluarsisinnaanerlugu. Nereriaatsimut tunngatillugu kalaaliusugut pikkoriffigut suuppat? Pikkoriffigut amerlaqaat, pingaarnerpaavoq aamma una pilisarneq, nammineq pilisarnerput, nammineq nunami naasuni aallertarnerput, assigiinngitsut uanni, paarmat, kigutaarnat, sulluitsit. Taavalu imermik aamma nammineq aallersinnaasartugut puilasumi. Aalisarnerlu piniarnerlu aamma, taakkua, tamangajaavitta immaqa periarfissaq taanna pigisinnaagipput assut nuannerpoq. Taavalu aamma ilaqutariinnik atorneqartarluni. Ukuami suliffeqarfiit eqqarsaatigalugit, sunik taakku suliffeqarfiit qanoq sunik paasisaqarusuttarpat? Soorlu kingullermik suliakka ukuupput utoqqarmiunut soorlu, immikkut nerisaqartut. Taakkua eqqarsaatigineralugit qanoq iliuuseqarsinnaappat, akornatigut nerisarneq inissinnissaa aamma pingaaruteqartukuluugami. Nunatsinni pikkoriffiginngisarput ilai una ukuugami aamma, akornatigut nerineq avataaninngaanniit tikisitat peqqinnanngitsorujussuit nerisoortaratsigit, kaagit, qajiisanik sanaat, meeqqagut aamma tamakkuninnga tuniorarlugit. Nerisassavinnik peqqinnartunik ingiaasartut. Aap. Nunarput isorartoorujussuugami suummat Tunuup Avannaata Kujataani aamma nerisassaatigut kalaaliminernik aamma assigiinngiiaartitertarput. Uani nunatsinni, nunatta pissarititai eqqarsaatigalugit sumiiffimmiit sumiiffimmut nerisassat aamma apeqqutaaqataasarpat? Tassami assigiinngeqaaq, nunarput isorartoqigami kisianni assigiippajaarpugut aamma periarfissaqarpugut tamatta. Illoqarfimmiuusut, illoqarferujussuarmiuusut immaqa, periarfissaq taanna atornissaa atorpiarneq ajorpaa, illoqarfeeqqaniittut immaqa pikkoriffiginerivaa. Utoqqalisummi nerisaat eqqarsaatigalugit utoqqaat taanna peqqillutik suli inuussagunik sunik nerisaqakulanerusariaqarput utoqqalisut? Proteineqarluassapput, proteini neqininngaanneerput, aalisakka, mannigit, immussuit, soorlu tamakkua. Taava, tassani eqqarsaatigisinnaavarput aamma, utoqqaat pingaartittorujussuuaat massakkorpiaq nerisassat nutaat pissallugit, massakkorpiaq soorlu uillut, sulluitsit, nipisaat, nipisasuaat, assigiinngitsut tamakkua, pingaartittorujussuusarpaat. Taamaammat aamma, tamakku pingaartikkutsigit tamakkuninnga suliffeqartut assorujussuaq, utoqqaat nuannaartinnissaannut peqqinnissaannut aamma tapersersussavarput. Naggataatigut nereriaatsimut siunnersortaagavit qanoq kaammattuerusussinnaavit? Kaammattuerusussinnaavunga imminut eqqarsaatigigit, timi torrattorujussuuvoq, peqqinnissannut periarfissaqaqaatit nunatsinni nerisassat atorluarlugit. Taava avataaninngaanniit tikittut eqqarsaatigalugit suunukua, iffiaq qaqortuuallaanngitsut immaqa aamma nunarsuaq paaralugu, naatitat uumasut aamma, asuli pinagit, alliartortitat tamakku pivallaarnagit. Massakkut mærkeqartorujussuupput nerisassat, økologiskinik pisisarivit mærke økologiskinik. Tassani tamakku tamaasa eqqarsaatigineqarpoq. Piujuartitsineq uumasullu, Paarinerullugit aamma pineqarnikut. Nereriaatsimut siunnersorti maanna Spaniamiittoq Lina Pedersen, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, feriarluarinalu. Qujanarujussuaq. Ja. Laali aamma Malene uterfigeqqissavassi, uani Linap oqaatigisaa ilaatigut ukua nunatta pissaritilaarneq aamma atorluaaneq. Qanoq nunatta pissaritilaaq qanoruna atorluarneqarsinnaasoq ilissi isumassat malillugu? Tassa immaqa malunnartarpoq Kalaallit Nunaanni angalasimatillunga, makku oqaluuttakkakka assigiinngitsut eqqarsaatigissagukkit. Illoqarfissuarmi Nuumminngaanneeraanni assersuutigalugu. Immaqa pisiniarfinninngaanniit amerlanerit niuerniarlutik pisarput. Kisianni aamma soorunami peqarpoq tuttunniarlutik, umimmanniarlutik, puisinniarlutik, aalisarlutik, taamatut nerisatik akoortaraat. Kisianni malunnartarpoq illoqarfiit milliartortillugit immaqa nunaqarfinni pigaanni nunatsinneersunik nerisaqartut annertunerulertarput. Malene, illimmi? Uanga uku pinerusarpakka maannakkut raajat aalisakkallu ingammik saarulliit. Ja, iluaqutigilluarlugit. Ilaana. Ja. Laali, ukiuni kingullerni saqqummiunneqartarpoq kalaallit pualavallaartut amerliartortut. Uanilu pualavallaarnaveersaassagaanni nerisat aamma soorunami eqqarsaatigisariaqarlutik. Suunukua nerisassat nerineqartariaqartut puallarpallaassanngikkaanni? Tassa eqqaareekkattut sukkoq annikillerujussuartariaqassaaq. Immaqa ullormut nerisat immaqa maluginiarpallaarneq ajorpagut ulapitsilluta, immaqa meeraqaraanni niuerniarnissaq, igapallannissaq, taava amerlanertigut immaqa nerisassat piareereernikut ovnimut ileriaannaat, immaqaluunniit arlaatigut ajornannginnersiorlugit qinikkat amerlanertigut aamma peqqinnannginnerusarput. Taakkua immaqa annikillissagaanni igagaanni annertunaarsinnaavagut aqaguani kissaqqillugit. Taavalu sukkut annikillinissaa, imertorluartarnissaq naatitallu taakku pingaaruteqartupilussuupput. Nalunngilara amerlanertigut ingammik nunaqarfinnukassagutta imaluunniit illoqarfiit mikinerit isigissagutsigit, naatitat immaqa ilaatigut killeqalaarsinnaasarput. Kisianni taanna unittuussutissaanngilaq, qerisut naatitat aamma vitamineqaqatigivaat, mineralillu annertoqatigiipput, friskiugaluarpat qerisuugaluarpataluunniit. Imaat qerisut taama atorluarneqarsinnaapput assigiinngitsutigut. Ja. Malene, illit nerisat timimut sunniutigisartagaat illit qanoq malugisarpigit? Tassa qaarsilaannavippunga massakkut soorlu nerisakka taakkua eqqarsaatigalugit. Oqinnerusutut misinnarpoq taanna, soorlu pullanganeq, qanoq taanna misigissuseq tammarnikuuvoq. Nerisassat apeqqutaanermik aamma. Ja. Ilassutissaqarpoq. Naa, tassa imaattoq amerlanerpaat immaqa nalussanngilarsi sinnakissimagaanni peqqinnanngitsunut qaninnerulertarput. Timi maluginngisatsinnik sukkumut qanillisarami, oqartarpunga inaki sukkasooq imaappoq. Kaagisoraanni assersuutigalugu amerlanertigut misigisarpugut eqiallalluta. Aatsinniittoq sukkoq qaffattarami taamaasilluta eqiartutut misigisarpugut. Kisianni sivitsunngitsoq nakkaqqittarpoq. Nakkartarporlu aallaqqaasiutigisaminiit appasinnerulluni imaappoq perlileqqittarpugut tungusunnittugunneruleqqillutalu. Taamaasilluni imatut aapput sukkua ingerlaalissaaq. Assigivaata aamma qulleq ikeqattaarlugu, qameqattaarlugu qaratsatsinnut. Taamaasilluta immaqa aamma sukkutorpallaarsimagaangat immaqa maluginiarnikuusimassavarsi niaqorlulertarpugut. Ja. Taamaattoq pingaaruteqarpoq, tungusunnittugukkaanni allanik immaqa taarsersinnaapput qaqqortarissat russiinalilaarlugit, immaqaluunniit frugtit, yoghurti frugtilerlugu, arlaatigut peqqinnartumik taarserlugit. Nerisaqarnermut tunngatillugu ilitsersortikkusuttut amerliartornerlutik. Tassami malunnarpoq ukiuni kingullerni peqqinneq, inuit ulluinnarni inittusiartorujoorpoq. Ersarissiartorput aamma soorlu bootcampertitsisarnigut apeqqutilliisut amerliartorujoorput. Attavigisaraannga nerisaqarneq pillugu aamma amerliartorput. Uku nerisassat kalaalimerngit, qallunaamerngit, tamakkua tamaasa eqqarsaatigalugit tamarmik soorunami sianigisassartaqarput. Taakkunani sianigisassat suuneruppat? Tassa immaqa eqqaaqqissavara orsoq. Orsoq. Taava imaappoq Kalaallit Nunaanni aamma takusinnaavarput, aanaartoortartut amerlasuupilussuupput. Taava kalaalimerngit soorunami peqqinnarput. Kisianni aamma orsoq mianersuussassaavoq. Imaappoq neqit tungaatigut orsutorutta. Soorunami aamma ullut allat immaqa aalisakkamik immaqaluunniit timmissanik aamma akoortariaqarpagut. Orsoq igagutsigu assersuutigissagutsigu, igagutsigu uninngatillugulu kinertittarpoq. Issorluni. Issorluni. Ja. Taamaappoq aamma aatta ingerlaarnerani. Taava aamma taamaasilluni aap ingerlaarfissaa kinertikkiartussaaq. Ja. Taamaattoq iganermi aamma atorneqarsinnaavoq, makkarina atornagu imaappoq manngersuuvoq. Immaqa olivenolie imaluunniit arlaat olie, inimi uninngatissimagaanni imerpalasoq. Taanna atorsinnaagaanni aamma takussutissaavoq aamma aatta ingerlaarneranut aamma imerpalanerulissaaq. Ja. Taava nerisanut tunngasunut ukua ilitsersortikkusuttut ilinnut saaffiginnikkaangamik suna aallaaviginerusarpaat? Sanigorsertut amerlanerupput. Ja. Ja. Taava nerisaqarnissaat allanngortinniarlugu taanna soorunami attavigisarpaannga. Kisianni amerlanertigut nerisaqarneq allanngortikkaangamikku aamma taava nukissaqarnerulertarput piumassuseqarnerulerlutillu aamma timersornissamik. Taava kingusinnerusukkut immaqa timersorniarlutik aamma attavigeqqittarpaannga. Immaqaluunniit killormut. Ja. Malene, illit tassa sanigorserlutit tassa, sanigorserniarlutit eqqarsalersimavutit. Taanna qanoruna misigisaqaravit immaqaluunniit qanoq eqqarsaleravit sanigorserusulersimasutit? Angivallaalerama, pualavallaalerama peqqinnarnerusumik inuusariaqarama. Una aporfigisarnikuuara uanga immaqa tassami makkua fjernsynikkut internettikkut takusaraanni sanigorsertut tiimerpassuit atortussaallugit igaffimmi uangalu igak nuannarinagu. Taamaammat pingaartissimavara uanga imaat, nerisakka allanngortissagukkit uannut tulluartuusariaqarpoq piffissaq sivikinnerpaaq atorlugu kisianni peqqinnartunik nerinissaq. Taava taamaalilluni uannut tulluarsakkanik opskriftinik pinikuuvunga. Ja. En, to, tre qalariaannaat. Ja. En, to, tre-riaannaagaluarpataluunniit peqqinnartuusinnaagami. Ja. Suu. Taava bootcampertalersimallutit oqarputit. Una siullermik Laalimut ilinnut nassuiaateqqaalaassavara, eller nassuiassutigeqqaalaassavara, taanna bootcampi sunaana ingerlattagarsi? Tassa ukiut arlalinngorpaat bootcampertitsisarpunga imatut timersorluta. Fitness GL-imi sapaatip akunnerani pingasoriaq qaammat iluani timersorluni. Taava arlaleriarlunga ingerlannikuuakka, taava ukioq ataaseq affaq qaangiutilermata ernivunga. Taamaasillunga suleqatissannik ujaarlersimavunga, Arniaraq aamma personlig træneriuvoq, inunnut ataasiakkaanut sungiusaasoq. Aperinikuusimavara taava marlooqatigerusunnginneraanga. Taava tassa iluatsilluarpoq taavalu suleqatigilluariaratta, immaqa tallimassaat ingerlapparput. Malene marloriarlugu ilaanikuuvoq. Ja, sooruna illit Malene tassunga taakkununnga ilanngukkusulersimasutit? Siullermik una eqqaarusuppara aamma Laali eqqaasaa taanna, nerisassat kisimik allanngortikkaanni, qanoq pisariaqarpoq aamma timersornissaq. Taanna misigereernikuugakku, siorna imaat aallunikuugakku nerisakka allanngortinnikuugakku sanigorujussuarlunga kisianni timersornanga. Taava sukkasoorujussuarmik taakkua kiilukatatakka atiartoqqippakka. Massakkut aallarteqqippunga imaat nerisakka allanngortillugit, tassa decembarimi aliangerpunga naamik aallarteqqittariaqarpunga. Taava Arnajaraq uanga suleqatigigakku Grønlandsbankimi. Taava anguniagassaqarami ukioq naatinnagu. Aperinikuugakku, qassit angusinnaavigit? Aa, immaqagooq affai. Taava Arnajaraq nalunnginnakku aamma tassami unammillerusuttartoq. Ja. Pilerpara nalunnginnakku nerisakka allanngortilivillugit, unammillerpara imannak imaat angusassatit tamaasa angugukkit bootcampimut ilanngutissaanga januaarimi. Killissara qaangerujussuarlugu, inuit allat akornanni maskiinat nalullugit qanoq, naa, pissanganalaarluni. Killissami qaangiinnarluni. So inuit allat akornanni qanoq. Kisianni tassa sukataarami arnajara angusassani angugami aamma soorunalimi uanga neriorsuutiga eqquutittariaqarakku. Aamma peqqissimingeqaanga. Ja. Qanoq sunniuteqarpa peqataasalernerit? Qiimaneruvunga massakkut, energieqarnerullunga, friskiunerullunga imaat. Una aamma soorlu ullaaq manna imaat allagarsivunga ullumikkut una programmerissavarput trænilerutta misigilerpunga allallunga, aa, erininaq. Ila. Uffa qangaasuuppat, aa, naa, qiianaq, aa, immaqa sofaannaruma, ila. Taanna imaat. Inooriaaseq allanngornera taanna malunnartorujussuuvoq. Assinik nassiussinikuuvutit. Taakkua takulaarallartigit siulleq asseq takutilassarput aajuna. Taanna tassa illit oqaluttuarilaaruk. Tassa siullermik nerisakka tassa allanngortinniarlugit aliangerama ima aallartiffinni taama angitigivunga. 91 kiiluuvunga tassani. Ja. Taava tullia aajuna. Ja. Tassani 69 kiilumut apparnikuullunga. Ja. Ersaripporlu aamma qanoq saniorsimatigineri taanna. Assit takullugit qanoq illit imminut eqqarsaatigivit? Iluaallak, inuuneq oqik, qiimanerujussuorpasippoq una inuk. Suli taanna tikinngilara tassunga killiliivippunga. Ja. Taava assi pingajuat aamma aajuna. Ja. Takuinnarlugu eqqarsarnarsinnaavoq suunukua. Nassuialaarsinnaaviuk? Aappi. Tassa malitaqarama uanga imaat coacheqarlunga nerisassat tungaatigut. Taava ataasinngornerit tamaasa nalunaarutigisussaassagakku qassit grammi, qassit kiilu katassimanerlugu. Taava aliangernikuugama ataasinngornerit tamaasa sioraasanik kueraaniarlunga. Tassa taakkua sioraasat amerliartornera isigisinnaallugu. Tukaqutaagaluarpoq nerrivimmi kisianni piinngilakka aatsaat naammassigama amerliartortut isigisinnaallugit taanna motivationimik aamma tunisigami. Ja. Laali, taamanna takussutissartalimmik soorlu Malene taama iliorsimavoq. Taanna qanoq iluaqutaatigisarpa saniorsertunut? Assorujussuaq innersutigisarpara aamma arlaat anguniagaq, suna anguniarpiuk immaqa salunnikuugaanni puallarsimagaanni tassunga uteqqinniarneq. Qarliit immaqaluunniit asseq taamanikkuminngaanniit. Immaqaluunniit allarujussuaq taamatut isikkoqarsimanngikkaluaraanni suna angorusutaq assinngorlugu, oqaasinngorluguluunniit køleskabimi immaqa ilisinnaallugu. Nipputillugu. Imatut isigeqqissaartariaqanngilaq ullut tamaasa. Kisianni sanioqquttarnerit maluginngisannik eqqaasittassavaatit qaratsappit. Tassa taanna anguniarpara. Ja. Taava nerisat soorunami aamma timersorneq taanna ataqatigiittorujussuummat, taava qanoruna taanna ataqatigiissusaat, ataqatigiilluarnissaa qanoruna pingaartartigisoq? Pingaaruteqartupilussuuvoq imaappoq peqqinnartumik nerigaanni aamma taanna nukissaqarluarnerulissaagut timersornissatsinnut. Aamma killormut. Timersuleraangatta amerlasoorujussuit piumassusinittarput nerisakka aamma peqqinnarnerulertariaqarput. Ja. Naggataatigullu siunnersuuteqartitaassavassi sinerissamiittut sanigorusullutik peqqinnarnerusumillu inooriaaseqalerusuttut qanoq siunnersuuteqarfigisinnaavisigit? Tassa peqqikka naggat.gl-imiipput, malinneqarsinnaasut innersuutit qulit. Taakku aallaqqaasiutitut atorneqarsinnaapput. Kisianni aamma kalaallit nalinginnaasumik nalunngilara sukkutorpallaarujussuarpugut, sukkut annikillinissaa, taavalu imertorluartarnissaq. Imeq immaqa nalunarsinnaavoq qanoq imertortigissuunga. Inup kiilua pingasoqarterutaa deciliterinngorlugu. Tassa imaappoq assersuutigissagaanni 60 kiiluugaanni, pingasoqarterutaa deciliterinngorlugu, taava assigivaa 2 liter imernissaa. Malene, illimmi siunnersuuteqassaguit naggataatigut qanoq? Uanga siunnersuutigisinnaavara una nipituumik oqaatigiuk arlaannut kimulluunniit suna angorusullugu. Ilaqarluni ajornannginnerujussuuvoq tapersersuisoqarluni. Taanna aamma imaat pakatsisikkusunnagu imaat soorlu træneri immaqaluunniit coacher immaqaluunniit kammalaat, taamatut imminnut aamma kaammattueqatigiinneq taanna iluaqutaajuaannarpoq. Nerisanut tunngasunik ilitsersuisartoq namminersortoq Lali Berthelsen aamma sanigorsertoq Malene Christensen. Qujanaq maani aallakaatitsinni periarfissaqarsinnaagassi. Qujan. Maanna sammisamut allamut saattussanngorpugut. Avannaata Qimussersuaqarnissaanik sammisaqarnerput aallartillugu qimussernermi aqqutigineqartussamut tunngasumik Sisimiut TV-ata suliaanik takusaqaqqaassaagut. Avannaata Qimussersuani aqqutigineqartussaq piareersarneqalereerpoq. Sukkaniuttoqarneranili aamma Arctic Circle Racertoqartussaammat qimussersuartut ujakkaartullu aqqutaani naapiffeqartussaapput, tamannalu immikkut nakkutigisassaavoq. Qimussersuartussat aqqutissaanni nakkutilliisussanilu William Olseni ataqatigiissaarisuuvoq, aqqutigineqartussamillu ataasinngormat misissuiartorput nalunaarsuillutillu. Suli aalajangivinngilaq taannaassasoq, kisianni siunnersuutigaarput taanna aqqutigineqassasoq. Erfalasulersorlugu aamma ippassaq pivarput aqqutissaat. Siunnersuutigisaat suli saqqummiunneqanngilaq, saqqummiunneqartinnagu kattuffiup akuereqqaartussaammagu. Qimussersuartussalli Arctic Circle Racemilu ujakkaartussat aprilip aallaqqaataani aqqutip ilaani naapiffeqartussaammata qimussertut ujakkaartullu sapinngisamik ikinnerpaat naapiffeqarnissaat anguniarneqarpoq. Qimussertoq arpattorlu naapinnissaanut taakkua sapinngisamik oqinnerpaatinniarsaralugu taamaalillutik aporaatinnginnerussammata. Qimussersuartulli ujakkaartullu imminnut naapittassagaluarpata sillimaffigineqassapput. Isumaqatigiissutigineqarpoq naapikkiartornermi takuneqarsinnaappat arlaanni aporiataarsinnaasut pisariaqavippat qimussertoq immaqaluunniit arpattoq unitsilaarlugu utaqqisilaarlugu. Qimusseq Sisimiuneersut Arctic Circle Racemeersullu qimussersuartut ujakkaartullu naapiffissaanni nakkutilliiqatigiissapput. Pinngitsoorani naapiffeqalaartussaapput, piffissaliussaq eqqarsaatigalugu taanna piffissaq arpaffik malillugu eqqugassat ikinnerpaanissaat naatsorsuutigikannerparput. Ulloq taanna ujakkaartussat nunap timaaniiginnartussaapput, qimussersuartulli Sisimiuniit aallarunik kangimukarnerminni aqqutigisartik aamma uterunik ingerlavigeqqittussaallugu, kangiatungaanili ingerlaarfigisassaat imminnut qanipput. Tassa imaappoq qanilluta immitsinnut tassani ingerlaartussaavugut piffik ataaseq. Kisianni avissaartinneqarnikuupput snescooterit arpattartut qimussillu immikkut tamarmik taakku aqquserneqassallutik. Taava piffiit marluk taakku imminnut naapiffiusussaapput. Aqqut taanna siumut utimullu atortussaavaat naapiffissaat taakku marluk. Ilummukarnerminni, silammukarnerminnilu atoqqittussaagamikkit taava taakkua naapiffigisinnaasaat taakkuinnaassapput. ACR-toqarnerani pingaartumik ullup aappaani inuppassuit qamuteralannik campeqarfimmukaasarmata nakkutilliiqataasussat neriuutigaat qimussertussat ujakkaartussallu aqqutissaat pallinneqartassanngitsut. Kissaatiginarpoq aamma ataqqinnillutik tamakkununnga paasinnikkumaartut. Qimussersuartoqarnerata ACR-toqarneratalu nalaani sila qanoq ikkumaarnersoq pingaartumillu nunap aputeqassusia alaatsinaanneqartarput. Taannartaa nakkutigissavarput qanilliartornerani, qanillivippat aamma tappikunga alakkaaqqittussaavugut aputaa qanoq innersoq. Ukiuni siuliini naleqqiullugu aputikitsuararsuuvugut piffiit eqqarsaatigalugit arpaffissaliorneq assut kipiluttunalaarpoq nunaannertooq aputikinnera peqqutigalugu. Qimussersuartoqarnerata nalaani ACR-tussat ullaap tungaani qulinut campimiit aallassapput. Tamannalu pissutigalugu qimussersuartussat pilersaarutaasutut ullup qeqqanut aallaratik nalunaaqutaq 13.00 aallassapput. Williammi aperaara qimussersuaqataasussat tamarmik apuunnissaannut qanoq sivisutigissangatinnerata. Apeqqutaasorujussuuvoq qimmit qanoq piumassuseqarnersoq ulloq taanna. Immaqa halvanden time, 2 time, 2,5 time missaat naatsorsuutigisinnaavara. Ja, Sisimiunut toqqaannartumik maanna attaveqarfigaarput Avannaata Qimussersuaqarnissaani nakkutilliisuni ataqatigiissaarusoq William Olsen. Aluu, William. Aluu. Pilersaarutit maannamut qanoq ippat? Pilersaarutit suli taamaapput, massakkut unammiat siulliit tikereerput, taava tulliit unnummut aamma aallarput. Qeqertarsuarmiit tikereerput, Ilulissaniit ullumikkut aallarput. Avannaata Qimussersuanut peqataasussaat una taanna eqqaallatsiarikkit Sisimiunukaarnerat maannamut ataatsimut isigalugu pissusissamisut ingerlavaa? Pissanganaqqaarnikuuvoq maanngartussanngormata, unamminartoqalaarnikuuvoq taanna isertuussinnaanngilarput, kisianni iluatsittumik massakkut tamarluinnarmik aqqutissarsinikuupput. Qimussersuartut uani ujakkaartullu naapissagaangata unitsitsigallartoqartassappallu, unitsitsigallarnissaq una, tassami unitsitsigallarneq qanoq sivisutigisarsanersoq eqqartorpisiuk? Tassa sivikinnerpaaffianiitsinniarsarissavarput unitsitsisoqassappat. Neriulluta, soorlu Satsi eqqaasaa amerlanerpaat ujakkaartartut taakkua naapiffissaat qaangereersimassagaat, taava ikittunnguit sinnerullutik. Neriuppugut taanna oqaaserisaa eqquutissasoq naapiffissani annikinnerpaaffianiitillugu. Taamaattumik aamma nikisinnikuuvoq qimussersuarmi sukkaniullutik aallarnissaa en timemi nikisinnikuuvoq naapiffissaat annikinnerpaaffianiitinniarsaralugu. Qamuteralaat qimussinut qanippallaaratik saneqquttarnissaat aamma malinniarneqartarpoq. Arctic Circle Racertoqarnerani qamuteralannik angallattut qimussersuartunut qanillattorpallaasanngippata qanoq siunnersuuteqarsinnaavit? Neriuutigissavara Sisimiuni innuttaasut tassani unammersuarnermi sukkaniuttuni tunuarsimalaassasut, imatut paasillugu angallaffiginaveersaalaassagaat. Arctic Circle Race-imi soorunami paasinarpoq sillimaniarneq pillugu angalaartussaammata. Kisianni innuttaasut assut kissaatiginarpoq tunuarsimalaarnissaat, tassani ulloq piffissami angalanissaa minnerpaaffianiissasoq. Uanimi qimussersuup ingerlanneqarnerani sila kiatsinnerussappat aputeqarneranullu sunniuteqarluni. Tamanna sukkaniutsitsinermut qanoq sunniuteqarsinnaava? Attaveerutooratta atagum imaattoq paasinialaassavarput uani sianerfigeqqilaassanerlutigu una apeqqutit, qimussersuaqarnissaanut tunngatillugu apeqqutigivara tassa una sila allanngoriataassappat, una qimussersuartoqarneranut qanoq allannguuteqassanersoq apeqqutigaluarpara taanna, Williamip akisinnaaniassamagu massakkut sianerfigeqqipparput neriulluta suli attaveqassasoq. Yes, aana atagu. William, tusaaqqilerpisigut? Suu. Yes, aap, aap, ja. Una apeqqutiga kingulleq tassa ima, apeqqutigeriillarlugulu attaveeruttoortugut. Qimussersuup ingerlanerani sila kiatsinnerusimassappat aputeqarneranullu sunniuteqarluni. Tamanna sukkaniutitsinermut qanoq sunniuteqarsinnaava? Neriuppugut silassaq isikkumisut massakkut innassasoq tassa nillimaassaaq, silassaq naapertorlugu, kisianni soorunami marsissavarput qanoq allannguuteqassanersoq. Soorunami silarput allanngoraannaavimmat taannartaa eqqumaffigissavarput. Uanimi nakkutilliisuni suleqataasussanik, ikiuukkusuttunik pissarsiorneq eqqarsaatigalugu qanoq inissisimavisi? Inissisimalluartorujussuuvugut, qujanartumik ikiuukkusuttut amerlapput. nakkutilliisuni aammalu siunnersuutigisagut nakkutilliivissat tamarmik inussaqarput, kisianni soorunami ilaqqilaarsinnaavugut, arlaat pisinnaajunnaariasaassappat nakkutilliisuni. Arlaatigut ikiuuttoqaq soriataassappat, qanoq sumut saaffiginnissappat, qanoq iliussappat? Toqqaannaq uannut saaffiginnittoqarsinnaavoq, uanga nakkutilliisunik ataqatigiissaarivunga, kisianni allatigut ikiuuttoqarusussappat sukkaniunnerup nalaani qimusseq Sisimiunut saaffiginnikkunik pitsaanerpaassaaq. Ja. Ja, William Olsen, qujanarsuaq unnuk manna killiffik pillugu paasissutissiisinnaagavit, sulilluarisilu. Qujanaq. Ja, tassa Avannaata Qimussersuaqarnissaa sammereeratsigu aamma Sisimiuni pisussamut saassaagut. Ukiuni pingasuni Arctic Circle Racertoqanngereersorlu Sisimiuni sapaatip akunnerata tulliani tamanna pisussanngorpoq. Sisimiunut toqqaannartumik attaveqartigata toqqorsivimmeersumik takusaqaqqaassaagut. Ujakkaartartut 166 ullaaq anorsaalaaraluartoq qulinngorilaartut aallakaammata pisarnertut qiimmassarneqarluarput. 106 160 kilometerinik isorartutigisumut, 60-illu 100 kilometerinik isorartutigisumut ulluni pingasuni arpanniarput. Arpaqataasuni inuusunnerpaaq 15-inik ukioqarpoq, ukioqqortunerpaarlu 81-inik ukioqarluni. Amerlanerpaallu inersimasuupput. Agguaqatigiissillugillu qassinik ukioqarnerat siulittaasup ima oqaatigaa. Agguaqatigiissillugu maani 30, 40 akornanni arlalippassuit taakkua peqataapput. Kajumissutsiminnik ikiuuttut pisarnermittut sullipput. Ullulli kingulliit tikillugit ikiuukkusuttut amigaataalaartarsimapput. Toqqorsivimmeersumik takusaqareeratta Sisimiunut toqqaannartumik aamma attaveqaqqissaagut, tassani tamatumuuna attaveqarfigissagatsigu ACR-imi siulersuisuni ilaasortaq Ane Sofie Skifte. Aluu, Ane-Su. Aluu. Tallimanngorpat tulliani marsip 31-aniit sapaammi apriilip aappaata tungaanut Arctic Circle Race-ertitsisoqartussanngorpoq. Ilissi piareersaatisi maannamut qanoq ingerlappat? Tassa ukiuni pingasuni taamatut corona pissutaalluni Arctic Circle Race-ertoqanngereerluni kingumut pilersaarutit malillugit tassa malinnaaniarsarsuarpugut. Tassa ikiuuttut inissisimaffiit assigiinngitsuni suli amigaateqalaaraluarpugut. Taava kisianni amerlanerpaat tassa inuttassarsereerput. Kisianni suli periarfissaqarpoq ikiuuttussani saaffiginnissinnaasut taava ikiuuttussat assigiinngitsut inissisimasuni piginnissutigisinnaavaat, qanoruna. Naa. Qanoruna. Saaffiginnissutigisinnaavaat Arctic Circle Race-imut. Aap. Aatsaat oqaatigereerikkattut corona pissutigalugu ukiuni pingasuni Arctic Circle Race-ertoqanngereernik, ila Arctic Circle Race-ertoqanngilaq. Peqataasussat tassa 175 missaanniittut maannamut allatsereersimalerput amerlanerusinnaallutilli suli. Nunani allani ukioq manna qanoq peqataasoqartiginiarpa? Massakkut tassa nunani 19-ininngaanniit nunat 19 assigiinngitsuni ilaasussanik nalunaareersimapput. Amerlanerpaallu tassa nunatsinni Danmarkimiillu aamma ilaasussaallutik. Kisianni tassa aatsaat taama amerlatigisunik nunani assigiinngitsigisuni ilaasoqalerpoq. Nunatsinnimmi peqataarusuttut qanoq soqutiginnitsigippat? Soqutiginnilluarput taakkulu aamma amerlanerpaat tassa ilaarusuttarsimapput. Taava aamma suli periarfissaqarpoq nunatsinninngaanniit ilaarusuttunik nalunaarsinnaallutik. Kisianni tassa killissaat naggataat tikingajaliivipput amerlanerpaamik 200 aalajangersimasut tassa ilaasinnaagamik. Sillimaniarneq aamma annertooq taanna Arctic Circle Race-ip eqqumaffigisaramiuk ila, arpattuinnaanngitsut ikiuuttut aamma taama amerlatigisut najuuttarmata taamaammat annertuumik sillimaniarneq eqqumaffigineqartarpoq. Nalunngilarput Sisimiuni Avannaata Qimussersuaqartussaasoq aamma. Tassa ataatsikkut ACR-ertullu ingerlaartussaapput. Ilissi tungissinniit qanoq aaqqiissuteqarpisi? Tassa ataatsimiissutigineqarsimavoq, soorunami aamma Arctic Circle Race maani Sisimiuni ingerlattareersimagami. Taavalu aamma aput apeqqutaasorujussuulluni, qanoq aputeqartiginera taannalu taava aqqutissaq, siusinnerusukkulli 160 kilometeri takissusilik tassa illilerneqalereertarpoq. Taamaattumik tassa aamma Avannaata Qimussersuani ilaasussat pisussanngormata aamma sillimaniarneq taanna annertooq eqqumaffigineqarsimavoq. Taava annikinnerpaaffimmik taava soorlu naapiffeqarsinnaanissaa taanna piniarlugu tassa taamatut sillimaneq annertooq aamma eqqumaffigineqareerpoq. Uanimi aatsaat eqqaatsiakkatit, ikiuuttussat ACR-imut qanoq maannamut inissisimappat? Sillimaniarnermut tunngasut taakku suliffeqarfinninngaanniit soorlu politeeqarfimmiit, peqqinnissaqarfimmiit, aammalu qatserisarfimmiit, tassa taakku ilinniarsimasut annertuumik qujanartumik taakku aalajaallutik tassa peqataajuartarput. Taavalu piareersarluareerlutik. Taamaammat tassa erngumananngilaq taannartaa. Aap. Arlaatigummi amigaateqarataassagussi ikiuuttussanik ikiuukkusukkaannilu qanoq iliortoqassava? Ja, tassa immikkoortortaqarfinni arlalinnguani suli amigaateqalaarpugut, malunnarpoq, naluarput immaqa uninngasimanera peqqutaasimanerpa imaluunniit aamma qimussersuaq ataatsikkut pisussanngormat, taamatut suli taama qanitsigitillugu, tassami Arctic Circle Race-eqarnissaa taama qanitsigitillugu suli ikiuuttussanik amigaateqarluta. Taamaammat suli periarfissaqarpoq ikiuukkusuttunut saaffiginnissinnaasut. Naggataagut Arctic Circle Race-ip aallartinnginnerani una ACR-imi aallarniisimasut tassa illit uigigalugit, Lars-Erik Skifte eqqaaniarneqassaaq. Tamanna qanoq ingerlassava? Tassa Lars-Eeqqap isumassarsiarinikuuaa taamatut arpatsitsinissaq 1900-kkunnili. Taamani piniaqqaarsimavoq siullermik 1995-imi. Taava kisianni aputikilliornera Kangerlussuup tungaani taamaatiinnarsimavoq. Misileqqiikkaluarpoq aamma 1996-imi aamma taamatut suli, qanoq aputikilliormat Kangerlussuup tungaani. Taava pilersaarusiorsimapput plan A, B, C, D-lu 1997-imi taava piviusunngortinniarlugu. Tassani taava tassa piviusunngorsimavoq, siullerpaamik Arctic Circle Race ingerlanneqarluni. Taava ukiunilu tassa ukiut 21-nngortorsiortussaagaluaq, ukiut 25-nngortorsiortussaagaluarpaat 2021-mi. Taava imaattoq. Kisianni Lars-Eeraq 2019-imi peeruppoq, toqugami taava kommunip eqqaassutissaanik 2021-mi Taseraliup kulturhusi Taseraliup silataatungaani eqqaassutissaq taanna Lars-Eeqqamut ivertinneqarnikuuvoq. Taava eqqaaniarlugu taanna pilersaarutit malillugu taava tassa arpannissarsuaq sioqqullugu sisamanngorpat ualikkut sisamanut Taseraliup silataatungaani Lars Eqqap eqqaassutissaa kransileriarlugu taanna naalagiaqatigiinni pissaaq. Aap. Suu. Arctic Circle Race-imi siulersuisuni ilaasortaq Ane Sofie Skifte, qujanarsuaq unnuk manna peqataasinnaagavit, iluatsitsilluarniarisilu. Qujanaq. Ilissi. Ja. Aap, timersornermiiginnassaagut. Aallakaatitsinerput naggaseriartuaajutigalugu sapaatiuppat aallakaatitassatsinnut piorsarsimassusermut qilanaartuusigilaassaagut. Timersoqatigiiffik Kissaviarsik K33 aasaq manna ukiunik 90-inngortorsiorluni nalliuttorsiutussaq Sigga Frederiksenip aallakaatitassiaraa taannalu tigulaariffigissavarput. Timersoqatigiiffik K-1933 Kissaviarsuk juunip 17-ianni 1933-mi pilersinneqarpoq. Uanga oqartarpunga K33 uanga tassa klubbinnguara. Maatuanang isertikkimioqarpoq. Anteloopara. Taava unikkaartarpoq. Aqaguani iffiorfimmi eqqartuisaasimalluni. Piisuutissermiinik sungiusaasuaninngaanniit. Ja. Soorunami. Paasiniaaffigitissimavugut ilumut assaminnik isertissimaneq. Imaniinnaat. Una iluaqitsiullugu moorlu. Iffiortoq Anda Kielsen K-1933-mi sunniuteqarluarsimasoq kingumut eqqaamasalikkersaartut uppernarsarpaat. Taava tankeqarfiup ataanut 1500. Ja. Taava Andak 1500 savaalli fisterti. Tassa nalliuttorsiortoq. Taava taanna sukkasuukuluugami. Ja. Eqqaamasalikkersaarnermi Kirsten aamma Anda Kielsenikkut ernerat nukarleq Erik Kielsen Eereeraq aamma peqataavoq. Ukiut taakkua inuusuttuaraaffiit meeraaffiit ataqatigiinnerujussuarmik pilersitsisarnikuupput uagut generation taanna. 60-ikkut naalerneranni inunngukaanikut. Ataatsimoorfigerujussuartarnikuuarput timersorneq. Ingammik isikkama arsaarneq håndboldilu. K33 indkastertussaanngorpoq. Bror Karl Rygaard Anda Knudsenimut. Anda Knudsenillu uterteqqippaa. Tassa puiinnaataqaaq. Ivar Josefsen. Tamakku isiginnaartaratsigit qanga arsartartorsuaanik. Taavalu uanga naggataatut arsartalik mesterinngorlutik imaattumik. Bronzepinni unioneqalermat. Taakku utoqqaanera bronzepinni unioneqanngitsut uagut pissartanngoqqaarnikuugatta nuannarisarparput kammalaatigiilluta. Aqaguani ajorsarus. K33-mi ilaasortatoqqat eqqaamasalikkersaarnerminni nuannersorpassuit eqqaaneqarput. Ila, ila. Aamma Tunumi eqqaalaarluni aamma soorlumi ila nuannersiinnartartut. Eqqarsaatigeqqilaarluni qanoruna pisaqartoq taamatut ila. Piffinni nalaani eqqarsanngikkaluarluni taamatut kisianni uteqqilaarluni aamma tassa nuannaqutaasarami illaqattaarluni. Suna tamarmi soorlu nuannarneralertartut. Tassa nuanneq aamma taakkua ilagut tusaallugit arsarnilersaartut, atletikkernilersaalaartut, bordtennisseq, isikkama arsarnilersaartut, nuanneqaat. Taamatut aallakaatitassaq qilanaartuusiiffigilaajutigalugu Illeq unnuk manna aamma naanialissavarput. Marlunngorpat aallakaatitsinermi sammineqartussat ilagaat Nunatta Katersugaasiviata aaqqissugaanik saqqummersitsineq aamma Billundimiit Kangerlussuarmut timmisartuusserngaarnissaq. Unnummut pulaartutsinnut toqqaannartumillu attaveqarfigisagut aammalumi ilissi isiginnaartut qutsavigaassi. Ajunnginniarisili unnussiorluarisi.